Nei, na vekpi un na tu kik vo le. A masa penin tuni-a hih banga hun hoih hun pha ngahsak i biak Pasian tungah lungdam ka ko masa. Tua banah khangno hunah hih banga sermon cih i cih samang sermon te ta di bel hi gawp sam khang inah Pasian kammal kikupkhopna ngah theih nadinga hun hong gelsak khangno makaite tungah zong a diakdiakin lungdam kong ko hi. Leitungah mihing in ka pian zawh kum 38 bang phata ing inah, ahi hang pulpit tungah Pasian thugenna ka din tuni a kipatna ahih manin zong angtang ing. Pasian in hong zat nopna le Topa in a deihna om hi ding hi ci-in zong nial nawn loin ka sang pai hi. Topa in kei hi lo zaw in a thugen ding amah hong hi zaw ta hen. Tuni-a kikupkhop ding Lai Siangtho hong hi ziazua pian vak inah no bel Pasian tate i hih mah bangin na ngaihsiam unla, na leptuah na siam mai un. Hehpihna tawh khelhna om le zong Jesu min tawh hong maisak un. Paunak a lian 3 a neu 5 na pan 6na ah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi. Hih kammal sungah ka et tak ciangin, na lungsim khempeuh tawh a cih kammal in za a za percent tawh i lungsim tawh Topa muan ngiat ding a deihna hi a, ei lam panin a sep ding hong kal ngiat loin i lungsim khempeuh i piak ding hong kal bek ahihna hong telsak in. Tua hi, tua khit ciangin ah na hihna khempeuh ah cih ciangin mailamah i hih dingte hong kal hi loin a beisa a thupiangsa i gamtatna sa le a piangsa khempeuh tungtawna Pasian i phawk tawntunga ama hang vive in hih ciang dong a kalsuan theih i hihnate hong phawksak ahihna hih Lai Siangtho in hong gen hi. A nihna kong sim nop Lai Siangtho in tuni-a kikupkhop ding le a thulu kong bulh in a kituak a kituak kei zong khangno le lawhcinna cih thulu kong thuah bialbual hi. A nihna Lai Siangtho kong sim nopna ah Timote masa a lian 4 a neu 10. A neu 12na, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om un. Hih sungah kammal mal nga Topa nong, hih kammal, hih Timote hong message na kammal mal nga et dingin kong telkhia. A patna ah gamtatna cih kammal tawh i kikum khawm masa ding hi. Sorry, a patna kampauna cih kammal i bulphuh nuam masa. Kampau i cih pen mihingte kam panin a paikhia aw hi a, tua aw in vang nei mahmah in Lai Siangtho sungah Pasian in na a bawl tak ciangin, a piansak tak ciang a aw tawh a piansak hon khat om mah bangin mihingte kam pana pusuak aw in zong vang nei-in gu zong nei ahih manin kam i pau ciangin i pau mah in ngaihsun kholin mite adingin a thuak lah khatam, mite adingin puk nading ahi khatam, mite adingin thanem nang le mite adingin sihna dong a pian nading ahi khak loh nadingin i kampau mah in deihtak ei le ei kingaihsun khia in i pau ding ciang a hoihte pau khia in mite ading phattuamna a pia thei kampauna i zat ngiat ding thupi sa ing. Tua banah pau i cih pen leitungah mihing nam nih om a, a pau thei lo le a pau theite. A pau thei lote amau pau theih lohna hamsia a kisak hangin ah, a pau theih lohna hangun amau kammal hangin mite khasiatna khat zong bawl kha lo uh ahih manin lam khat pan hampha veve hi. Topa in amau adingin a hoihna khat na omsak veve hi. Tua mah bangin ah mihingte i nuntakna ah kampau i cih pen i lungsim pana hong pai hi a, i lungsim ah hong pai tak ciangin ngaihsun masa in i paukhiat man ngaihsun peuh leng a hoih le a pha ding ei le in kikhentel theih ahihnate hong kilangsak hi. A nihna ah i et dingin Kampauna dena tua maban khat om lai-in ei Zomite in paunak nei inah kamsiam sial liau sang inah kamkhialh sial liau cih paunak na nei a, tua bek tham loin Mangte khat in a genna khat ah numei lei in pen letmat sagih bek pha hi napi in ahi hang pasal pi sagih tuksak zo mawk hi ci. Tua mah bangin pi sagih a tuksak zo, letmat sagih a pha, a nem mahmah, guh a nei het lo, tua lei in puksak zo ahih leh mite a dingin zong bangci dia khantoh nang le mite thahat nang le mite i picin theih nading zong pau thei ding ahih manin ei le ei lam panin tua bangin mite a Pasian a um mite i hih mah bangin mite a dingin ah phattuamna le mite a dingin thahatna le mite a ding Pasian lamah a kiphungvawh semsem nang le gualzawhna le cidamna le lungnopna a ngah theih nading ei lam panin i hanciam a kul mahmah thu khat na hi hi. Gamtatna, gamtatna i cih ciangin nisim naisim i nuntakna vekpi a gen nuam ahi hi. Ahi zongin i gamtat hoihin thumanin citakin hi peuh leng gualzawhna, matutna, daupainate khempeuh kingah a, gamtat hoih lohna in eima vawh bang tektek man ki-at kik hi. Lai Siangtho sungah etteh tak ka sakah khangno ahi gamtat hoih, a citak, a thuman Joseph bangin i nuntakna ah leitunga ding bek ahi loin vantunga dingin zong cihtakna, thumanna pen thupi sa mahmah ing. Tua banah Joseph pen bang hi lai hiam cih leh a leitung nuntak nadingin a neu a kipanin mang hoih nei-in a mang tungtawnin kinga-in a ngimna khahsuah len Topan ni khat ni ciang ka mang hong hisak takpi ding hi a cih mah bangin a tawpkhakna ah a mang tangtungin a cih bang tekin piang ahih man ei mihingte zong sun mang ahi zongin geelna le tupna le vision lianpi i neih nak leh ei thahatna tawh a piang ding hi lo ahi hangin Pasian muangin dena i simkhiat kammal a om mah bang lungsim zaza tawh Topa muang peuh leng hihte khempeuh Topa in hong zawhpih ngiat ding ahihnate, ei sep ding hong kal masa lo in i lungsim hong kal masa ahihnate hong kilangsak ahih manin ngimna sangpipi nei-in khangnote bang a diakdiakin sun mang, mang hoihte nei-in tuate tungtawnin hanciamin Topa tung kinga ngiat a, i nuntak ngiat ding le ngimna hoih tawh a nungta a kalsuan ngiat khangnote i hih nadingin thupi ka sa hi. A thumna, itna. Itna i cih pen midangte i it theihna pen itna hi a, ei le ei ki-itna pen itna kici lo hi. Midangte hong itte bek i it tak ciang zong tua pen itna man hi lo a, yaung pian a cih a kilehkik a tua pian itna bek hi. Itna man taktakin ei sungah a om itna in mi hong it ta le hong it ta kei le, hoih ta le hoih ta kei le it theihna pen itna ahi hi. Tua mah bangin Pasian zong itna i cih mah bangin ei leitung mite hoihna, kicinna, ama maipha muhzawhna le ama a lungdamsak zote i hih loh hangin Pasian itna lian mahmah ahih manin ei mawhna le ei kicin lohna teng a itna in hong tuam ahih manin a tate bangzah tan i khial zong hong it tawntung ahihna hong kilangsak hi. Tua mah bangin i hoih man le i pil man le i siam manin amah maipha, amah itna a ngah ding i hi kei a, Pasian in itna ahih manin itna a ngah khate i hi hi. Tua mah bangin ei zong i nuntakna ah itna, Pasian kiang pana itnate mah nei ngiat in, a nei a kem bek hi loin Pasian in mi khempeuh a ding a khahkhiat mah bangin, hong hawmkhiat mah bangin, i itnate zong khahkhiat mite a it thei ngiat ding le hong hoihte bek, ei hong itte bek le ei tungah hong hoihte bek a it thei hi loin mi khempeuh tungah a kibang a itna a pia khim thei ciat dingin Pasian in mimal kim a thakin thupha hong pia ciat ta hen. A lina, upna. Upna i cih tak ciang a diakdiakin ei Khristian, Pasian umte, Pasian thu umte, I um a, i um kei zong Khristian i kicih khit nungsangin um keite hong kici le zong a kiheh dingte ahi mah bangin upna thu lamah Tua banga Pasian a um mite hih mah bangin kam bek tawh up ding hi lo a, i gamtatna le sepkhiatna tawh zong i up ding, i upna i lahkhiat ding a kisam na hi hi. Tua ciangin ah upna i cih pen upna bek tawh na khempeuh lawhcinna kingah thei lo a, upna i neih nak le muanna hong om ding a, muanna tawh a kizom in ah lametna lianpi zong piang pah ding hi. Upna bek nei in muanna nei kei in lametna nei kei leng i upna a mawkna suak ding ahih manin i upnate a mawkna a suah loh nadingin muanna tawh kizomsakin i muannate a tawpkhakna lametna tawh lametna tawh hong kizomto ding a, lametna a om khit tak ciangin thuak zawh hatna zong kisam ding hi. I lametna khempeuh pen a tu le a tawm a, i lunggulhna le i tup i sawmnate khempeuh pen a tu a tawm a hong piang hi pah lo ahih manin Pasian zia pen manlang lo napi-in kaituan lo hi a cihna kammal om mah bangin a ngak zo ngiat ding le a thuak zo ngiat dingin zong Pasian hong deihna hong kilangsak hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah upna lamah picing le a etteh tak ka sak pen in ah kua hiam cih leh Job nuntakna. Bangzah ta in Pasian in a neihsate, a tate, a zi bel hi sam ken, a tate laksak hi mah ta se le ama tungah gimna lianpi a pia zongin Pasian tungah khasia het loin Pasian a upna kiam tuan loin a tawpkhakna Pasian in ama upna in bang hiam cih leh kei hong bawl Pasian hi a, hihte khempeuh zong amah hong piak ahih manin a lak nop le zong amah thu hi. Ahi hang hong pia kik ding amah ahih mah bangin khasia lo takin Topa ka upna ka khahsuah kei ding hi a cihna mah om mah bangin eite zong i nuntakna nopna i tuak a, haksatna i tuak zongin i upna pen kiamsak loin tua i upna len tintenin i sih dong mah Topa a um le a len a bel tinten i suah nang i malkim thupha hong pia ciat ta hen. Tua bek tham loin Abraham zong, Abraham en leng Pasian lawm cihna za bang ngah liang in ah teek zawh guai zawh ta nei, ei leitung ci le sa tawh en ding hi leng zong uphuai lo maw? A zi bang an i gen, bang ci dia, a nau neih theihna hun zong bei hi mah ta se le Pasian in ta pia in, tapa khat a piak sunsun ama kiangah biakpiakna piak kik nadingin a nget tak ciangin Abraham in nial lo in ah Pasian thu na mangin a upna in bang hiam cih leh hong pia amah ahih mah bangin hong la zongin Topa mah in amah mah in hong pia kik ding hi. Aman kei a dingin a hoihzaw geelna neih ahih manin Topa sawlna bangin ka gamta ding hi ci-in a lungsim khempeuh tawh Topa muanga, Topa a upna, a gamtatna tawh lakkhia ahih manin etteh tak le zuihtak ama nuntakna zia i mimal kimin i zuih theih le i cin theih ding thupi sa mahmah ing. Tua ciangin ah upna um ci napi-in i gamtatna le i sepna om kei leh a mawkna hi a, upna om lo James laikhak sungah gamtatna om lo upna a si hi ci. Nung um napi-in i nuntakna in i gamtatna in sepkhiatna om kei leh mite a dingin nuntak theihna le muh theih nading bang ci dia, limpha hi thei lo i manin ei upna pen a si tawh kibang hi cin James laikhakna sungah kimu thei hi. A tawpna le a ngana ah sianthona. Sianthona i cih tak ciangin tampi tak huam kimin innkim innsung ahi zongin, pumpi siangthona ahi zongin, puansilh nikten nek le dawn a kipan lungsim zong ah siangthona ci-in na huam ka hi. A diakdiakin ka deih in ah mihingte i pumpi le i lungsim i siangthosak ding thupi ka sa diak hi. A hangin ah bang hiam cih leh Daniel mahmah in zong a nuntakna a pumpi khamtheih guihtheih tawh a siatsak, zu le sa khamtheih guihtheih tawh a siatsak loh nadingin khentat hi a cih mah bangin i nuntakna i pumpi hong siasak thei, khamtheih guihtheih ahi zong, a siangtho lo ante ahi zong, a hoih lonate khempeuh i zat loh nadingin a khentat le bangci dia a pel zo ngiat dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Tua banah khangnote a diakdiakin khangno a tamzaw tun bel hih khawngah bel Pasian lamah khangnote uhamte sang kihat zaw ci mai ni. Nidang khawng bang hileh khangnote a tamzaw siatna lamah kimazang deuh, na khempeuh sin nuam, mi khempeuh thei nuam, a tawp nading, a tawpna a gawl ding i theih napi zong a hoih loh lam thei napi a sin nuam teiteite khangno i hih mah bangin i nuntakna sungah khamtheih guihtheih zu le sa ahi zong, sexual lamah ahi zongin ah i gamtat loh nadingin ei le ei i pumpi a siangtho takin i kep nading le Pasian mahmah in i pumpi ama Kha Siangtho tenna biakinnpi hong cih mah bangin eite in i nuntak sungin i pumpi a siangtho sak ngiat ding le i lungsim Topa deihna bangin a siangtho, ama deihna bangin a kalsuan, ama deihna bangin a nungta le Kha Siangtho lamlahna le Kha Siangtho makaihna tawh a nungta kim ciat dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Tua banah Joseph mahmah zong mawhna phual panin a khialh loh nadingin kihemkhia hi. A cih mah bangin ei zong mawhna bangzahta in leitung ci le sa tawh kidim i hih mah bangin bangzahta in hi zo ning i cih hangin mawhna phual taktakah va om leng a sawtsawtna ciangin ei nangawn zong hong lawh veve ding ahih manin a phualah i va om khak loh ngiat ding a thupi hi. A location mahmah i pel ngiat ding thupi sa ngiat ding. Late lai-atpa in khangno, Lai Siangtho sungah bel tangval khat in, ken tangval sese luang khangno ci-in na lak, ka la kik mai a. Khangno khat in ama gamtatna a siangtho in bangci kep theih ding ahi hiam ci. Ama gamtatna a siangtho in a kep theih nading pen Pasian thu a zuihna hangin a gamtatna siangtho sak thei bek ding hi a cih mah bangin ei mihingte in ei ci le sa tawh i hanciam sawm hangin ah a hi thei lo ding thu honpi khat om a, ahi zongin Pasian in ama kammal Lai Siangtho bu hong pia khin ahih man ama kammalte simin ama kammal bangin nungta in ama deihna bangin kalsuan leng a siangtho nuntakna tawh a nungta thei khangnote hi ngiat ding i hih manin Lai Siangtho simin Pasian deihna in bang hi a, Pasian hong sawl in bang hiam cin a telsiam dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. A tawpna Lai Siangtho kong simnop lai khatah Matthai a lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le amah deihna thupi ngaihsut masa, thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisap na dangte khempeuh hong piak thuah veve ding hi ci. Thudang khempeuh sangin a cih tak ciangin leitungah mihing i hih mah bangin leitung i ci le sa nuntak nading tawh mihingte a tamzaw kibuai, i nuntak nading, i khuasak zia ding tawh a tamzaw i gilpi a dingin a kibuai hi phadiak hi. Ahi hangin a Pasian deihna in tuate tawh na buai masa kei unla keima ukna sungah ci. Pasian ukna i cih tak ciang ukna i cih pen gam khat a ki-uk tak ciangin law nei a, tua lawte a gam sungah i ten nak le tua lawte i zuih loh a phamawh ahi hi. Tua mah bangin Pasian ukna i cih zong Pasian tate i hih leh Pasian ukna sungah i om nak le ama deihna bangah i zuih ding le ama deihna bangah i kalsuan ding le ama deih bangah i sepkhiat i gamtat ngiat ding a thupi a na hi hi. Tua banah tua hileh a cih kammal pen hoih ka sak mahmahna khat ah, dena i simkhiat Timote a lian 4 a neu 12 sunga mihingte in i pum, leitung i nuntak sungah i pumpi ading ahi zong, i kha ading ahi zong, i kitangsap khempeuh ei ci le sa tawh i hih zawh loh ding tampi om hi. Ahi zongin hih Lai Siangtho sungah cing ci-in Pasian ukna le ama deihna na zuih nak uh leh, tua hileh a cih khit nungsa, tua hileh i zuih nak leh i kisapna dangte khempeuh ci, leitungah i kisap tam mahmah, i deih ci lo Pasian in i kisap ci ahih manin, leitungah kisap a nei lo mi pen bang tawh kibang hiam cih leh a lawhcing mi cihna hi pah hi. Tua ahih manin leitungah kisap, i kisapna khempeuh Pasian in hong pia, hong pia ding ahih manin a lulua a lawhcing i hih loh a phamawh hi ta hi. Tua ahih manin Pasian in ama ukna, ama deihna le ama gam i zon masak ding thupi sa a. Tua khit teh ama sungah i kibualin ama deihna bangin i gamtat khit tak ciangin ah leitungah i kitangsapnate khempeuh, kitangsap, na kisap cih tak ciangin ah leitungah i kisap tam ahi zongin ah Pasian sung, Pasian sung bek mah kicinna om ahih mah bangin Pasian in i kisapnate khempeuh hong piak thuah ngiat ding cih ama kammal sungah om ahih manin leitung i nuntak sungin nuntak nadingin i zon loh phamawh hi mah, ahi zongin hihte sangin Pasian in a kammal om mah bangin vana leng vasate in zong an khol lo napi-in ka puk sisak kei hi a cih mah bangin ei ama lim le mel suna hong bawl a tate, ama itna ngah a tate Pasian in bangzah ta in hong puk sisak lo sem zaw ding hiam ci-in ngaihsut huai ka sa hi. Tua ahih mah bangin i leitung nuntak nading a thupi ahih mah bangin i tawntung kha ading zong leitungah mihingte in mailam thupiang ding mihingte in i theih khat lian bek om hi. Mailam thupiang ding i genkholh theih thu in bang hiam cih leh sih ding hi. Mihing i inn i pian nak leh i sih loh a phamawh, tua pen teacher poh ah i theih ngiat maw. Tua ahih mah bangin i sih ding i tel sitset mah bangin i sih khit ciangin i kha ading tawntung nuntakna ah ka nungta tam cih zong i kisittel a i tel ngiat ding kulsa ing. A diakdiakin khangnote ahi zongin a kuamah peuh i neu tunga kipan piangthakin Pasian thu sungah nuamsa leng, a teek khin, a kumcing khin a Pasian a zong pante sangin bangzah takin lawhcing zaw ding, bangzah takin daupai zaw ding, bangzah takin Pasian in thupha pia zaw ding cih ngaihsut huai ka sa hi. Tomnote ci kong pan nop vat khat ah, i neu lai khawngin kei bang ka diakdiakin Sunday school khawng kikah kah in ah, Sunday school kahna tawh Lai Siangtho kithei, Pasian thu kithei, theihna in vantung gam hong tun ding hi lo a, upna in vantung gam hong tun ding ahih manin, i neu a i zakzak thute pen thei thei i manin neih sawm masa lo e. Neih sawm masa lo in ka zakzak sa hi e, ka theih theih thu hi e ci. Kha Siangtho in mihing lungsim a khoih tak ciangin theihna bek tawh vantung gam hong tun ding hi lo a, theihna tawh vantung gam hong tun ding hi leh mi khempeuh in Pasian thei hi. Muslim ten zong Pasian thei hi, Jesu zong thei hi. A nu zong thei hi, a suah kum, a pianna, a gamtat zia khempeuh thei hi. Ahi hang amau a theihna tawh vantung gam tung ding hi lo a, Pasian Topa Jesu gumpa le honpa a sang ngiat a, a nei ngiatte bekin vantung gam tung ding cih Pasian in hong gen khin ahih mah bangin, i nuntaknate sungah Pasian a thei bek hi loin, Pasian nei ngiat in amah lim le mel a sun ngiat ding le ama kiang pana itna i ngahte mah mite tungah a hawmkhia zo ngiat, a itna a lakkhia zo ngiat ding le Pasian deihna in bang hiam ci-in kanin, Pasian kammal sim tawntung leng Pasian in ama thu nungta a simte guak suaksak lo a, a nuntak zia ding. Mihing i hih mah bangin i vision neihnate khempeuh zong Pasian in ama kammal sungah a dimin i kalsuan zia ding. Nasem, business, mihau mahmahte nangawnin zong Lai Siangtho, Lai Siangtho bu tam veipi a sin khit ciang ka business sep dan ding le ka awng mian pan hi a cih mah bangin business nangawn pilna bek tawh a kizong, a kisiam thei, a kihau thei lo a, Lai Siangtho sungah a vekin Pasian hong koih khitsaksa ahih mah bangin Lai Siangtho sim ngiat a, Pasian kammal a a lungngaingai le Pasian thu nungta a sim zo tawntungte i hih ngiat nadingin Pasian in a thakin thupha hong pia ta hen. I genkhiat kammal a hoih sunsun Topa in mimal kim nuntakna a thakin thupha hong hisak hen la, i genkhiat a om kammalte Jesu min tawh i kimaisak ding hong thum ing. Lungdam.